Уӕрӕсейы боны цытӕн Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты равдысты залы уагъд ӕрцыд ӕвзонг нывгӕнджыты сфӕлдыстадон баиугӕнд Цхинвал фондзы уӕнгты куыстыты равдыст. Равдыст ис ӕвзонг нывгӕнджытӕ Саулохты Георгий, Дыгъуызты Мария, Тъотъоты Инал, Дзигойты Карина, Кокойты Мария, Джиоты Вадим, Быценты Мария, Ӕлборты Лира, Гаглойты Дзерассӕ, Сланты Валерий ӕмӕ Тамерлан Маркаровы конд нывтӕ. Дорогие коллеги, любители искусства, мы рады приветствовать вас в выставочном зале музейного комплекса Югостинского государственного университета. Выставка молодых художников в выставочном зале музейного комплекса стала ежегодной. И с каждым годом мастерство наших художников совершенствуется. И в, творческой, и в творческом объединении Цхинвал-5 уже 9 художников. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы равдыст у радон культурон цау. Фадат дӕтты дыууӕ бӕстӕты хсӕн культурон ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕнынӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны курдиатджын адӕмӕн ӕнтыстытӕ фенынӕн. Очередное культурное событие в республике, которое позволяет нам укреплять наши отношения, гуманитарное сотрудничество и показывать и жителям республики, и через дорогих коллег из СМИ всему миру о том, как развиваются отношения между нашими странами, как богата талантами земля Южной Осетии. Мы, безусловно, рады таким событиям и надеемся, что и впредь они будут продолжать эту традицию, выставлять свои работы в этом зале и радовать нас, нас всех новыми работами. Цхинвал фондз ныридӕгӕн дӕр у традицион. Ацы аз равдысты уыд 11 ӕвзонг нывгӕнӕджы куыстытӕ, ӕдӕппӕтӕй 60 куыстӕй фылдӕр. Она стала уже традиционной, проводится шестой раз подряд. И это одна из самых больших выставок в Южной Осетии. И мы выставили в этом году порядка 60 картин, большинство из которых новые. То есть мы существенно обновили нашу экспозицию с прошлого года. Мы хотим поблагодарить вас, дорогие гости, что вы пришли на открытие нашего мероприятия, и надеемся, что наше искусство вам понравится. Ӕвзонг нывгӕнӕг Тъотъоты Инал йӕ куыстытӕ равӕрдта дыккаг хатт. Ныридӕгӕн дӕр ын ӕмбӕлон аргъ ӕрцыд аивадуарзджыты ӕрдыгӕй. Ацы аз равдысты ис 10 куысты. Уыдон нымӕцы хуызистытӕ, натюрморттӕ ӕмӕ пейзажтӕ. Фӕнды мӕ ноджыдӕр зӕгъын, Эры наша выставка приуроченный ко Дню России. Мӕ уый ашы бӕрӕгбон дӕр алхатт дӕр стыр внимание вӕййӕм байдауы нӕ население хсӕн нашы праздникмӕ. Тыххӕй ма Уырысимӕ стӕм ӕмкъай бастмӕ. Дарддӕр дӕр афтӕ кӕрӕдзимӕ нын хорз отношенитӕ цы уа, мӕ иумӕ размӕ сисӕм, ай уын нӕ толкӕй дӕр. Ӕндӕр хуссарирыстойнаг курдиатджын нывгӕнӕг Дыгъуызты Мария Цхинвал фондзы командӕйы сконды ис сфӕлдыстадон баиугӕнды сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Йӕ ирд ӕмӕ аив куыстытӕ адӕймаджы цӕстӕнгас здахынц сӕхимӕ. Равдысты цы сты куысты равӕрдта, уыдонӕй фондз сты ногтӕ. Новых работ у меня где-то 5 в этом году я выставила, а остальные уже выставляла. И, конечно же, они запомнились зрителю. И когда уже проходили рядышком: «Ой, я эту картину знаю, ой, я эту картину уже видела». Вот. И на самом деле очень приятно бывает вот такой вот маленький отзыв услышать художнику. У нас приурочено ко Дню России, и хотелось бы поблагодарить Россотрудничество за помощь, за поддержку нашей команды, нашей группы. Огромное им спасибо. Также Министерству культуры и ЮГУ, Государственному университету ЮГУ. Россия для нас это неотъемлемая часть нашей жизни, она нас поддерживает. Вот элементарно они просто поддержали нашу выставку. Вот. Мы тесно сотрудничаем с Россотрудничеством, и у нас очень много проектов, очень много идей, и в будущем, дай бог, это все мы реализуем. Равдыстмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Нывгӕнджыты курдиатӕн аккаг аргъ чи кӕны, уыдоны хсӕн уыд ӕвзӕнгтӕ дӕр, ӕмӕ сыл аивад ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Мӕн фӕндид рахицӕн кӕнын Догузова Марияйы нывтӕ. Мӕ тренер, шахматты тренер Георгий Шавлоховы нывтӕ дӕр. Мӕ Биченова Мария Масланова Лерайы нывтӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ацы равдыст. Алы хатт дӕр вӕййӕм байдауын. Алы равдыст дӕр мын иртӕлмӕнтӕ сывзӕрын кӕнын байдауы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты мӕ ӕппӕт фылдӕр фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ ныв Окиноки мӕ ныв ноджы ма иу нывгӕнӕгы нывтӕ дӕр тынг мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуынц сӕ стилистикӕ Саулохты Георгийы нывтӕ. Иуылдӕр нывтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, кӕсдӕр нывтӕ цъус зындгонд ӕмбаринаг сты, фӕлӕ фӕлӕ мӕ зӕрдӕ фӕцыдысты. Ӕппӕты фылдӕр мӕ мӕ зӕрдӕ фӕцыдысты Георгий Шавлуховы ныв. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ ахӕм нывтӕ фылдӕр ссӕуынц. Иннӕ выставкӕтӕм гӕсгӕ сӕ куы сӕ ныв сӕ мастерство цастӕр уидзӕны раздӕр выставкӕтӕ мӕ раздӕр ӕрцыхуыз, фӕлӕ ирын сӕ куыстӕ фӕхуыздӕр кодтой. Равдыст бацӕттӕ кодтой ӕвзонг нывгӕнджыты сфӕлдыстадон баиугӕнд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет республикӕйы Росотрудничествойы минӕварады ӕххуысӕй ӕмӕ культурӕйы министрад. Равдыст уагъд цӕудзӕн ацы мӕйы кӕронмӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.